Kula le high school le kuma yin'wana yi tshame ndzhaku, tin'wana ti tshame mahlweni. Va sesi letiya to u ta tikuma timbale leswi na vabuti wa kona mhani, letiya to bonyeka matihlo ne a wu twi nga ku ti tlharihe ngopfu. Munhu wa kona dyikulu beke dya kona ingaku ko va loyara, va n'wi nyika ledya dyikulu mhana yena ti tshama dyo mpha hi ti-textbook, ku ve ku ri ku laha a ku nga ri na nchumu, a ku nga ri na nchumu xeme, a vo dlawana swo na sweswi ku a ni ba ku a va ri na medical aid na xigangu xa mhana ku a xi ri na medical aid, se a va tekateka swilo leswi hi lebyi n'wana boti dyo khanyisa dya kona mi ma vonini ma dlaya hi ku cina lama loko ma vitaniwaka ti-baby shower, mara ma ha na vana ku nga bebuli swa va nkarhi wun'wana na loko va ku vitana ka baby shower wo ya hi ku ve ri ko yiwa xeme.